Love mi bumbo rasclaat. Love mi bumbo rasclaat. Mi go suck on mi bloodclaat. Suck on mi bumbo rasclaat. Allow mi. Shock yuh mama straight, man. Man, mi get vex. Man, mi get vex, batty bwoy. Come here. Come here. Come here. Draw money, yuh fuck. When mi draw money, mi haffi fuck. Dat a first thing a come out a him money. Pussy money. Pussy money. Batty bwoy. Go away, batty bwoy. Yuh have money, but yuh a batty. Yuh a batty bwoy. Yuh nah fuck. Mi rascal. Woman nuh go a, hey, woman nuh too waan go a man house go fuck. Tell dem inna di bush. Yuh nuh style. Man weh work this nuh build much place, man. But a waan lef dem. Wah God seh yuh nuh fi have, yuh cyaan have it before it time. So Eden go weh. Mi have life and a live more enough weh a dem place. So Shadow when deh yah so a boss. Mi know mi carry up yuh piece, 50 mi carry up. No, no, dat mi carry up deh. Dat di last shit. And yuh see car when, and dat's what mi tell yuh. Yuh see passenger mi nuh too a give in to passenger again like a one time. Wah yuh a gwaan now? Dis man is a one gas. And mi haffi buy gas fi night. Watch out now. Yuh see car when cheap, alright. Here's a man, they say yuh sick. Mi coulda hold one station back and mi carry food fi get di extra 200, but yuh waan give mi. Yuh nuh waan give mi 50, den we can go back to yuh yard. Listen, yuh see dis a car weh yuh see a drive yah? A nuh Jesus buy give mi, yuh know. A mi buy di car. No, a mi buy dis, a nuh Jesus. A mi a, listen, mi born wid strength, mi a tell yuh straight. So watch out now, mi know weh mi seh dis a weh inna. A Jesus a drive it. A mi a drive di car and mi buy di car. So mi nuh go tell yuh bout Jesus. Watch out. Church people are the wickedest people. So mi nuh want nobody come and go tell bout Jesus. You understand? I don't want hear nothing bout Jesus now. So mi gonna tell yuh something straight out. A God, God, I'm making him a big God carry down. God coulda carry, we only talk about God. God coulda carry down, you know. Okay, mi never did it. Yuh did there, yuh did there when dat happen. Yuh was there. I hear seh yuh want to tell mi. This morning, mi seh anybody that a drive, and mi going on the vehicle or any driver, mi ask God to keep dem and keep dem. God, God, God wants, this wah gwaan, this wah gwaan now. God wants somebody to keep him and seh nobody nuh use him. So nobody nuh keep him. Okay, yuh try learn dat. Wah yuh seh if she nuh fi do? She waan go watch fi go kill himself. Fi wah? A him, him deh ask him. Why yuh waan fi kill yuhself? Mi a tell yuh di truth, Edgar. Mi a tell yuh dat. From mi mother dead from 2011, mi nuh feel like mi nuh nobody. And mi nah get fi try help miself inna life. And wah yuh have fi seh bout dat? Wah yuh have fi seh bout dat? And yuh cyaan go watch it, yuh know. And yuh go inna trouble. Fi wah? And yuh mek him go kill himself. And yuh go, and yuh go inna trouble. Yuh love her, yuh love her. King weh? Stop it, man, and go. I better go again. No, no lick mi neither. I better go again. Shut yuh mouth, man. See mi come here, yuh know. See mi come here, yuh know. And go, and go, and go, and go, and go look bout yuh bag. But yuh waan go kill yuhself. Go back foolishness. Nah laugh, don't laugh. Nah laugh. See deh, all yuh man deh tek yuh picture. Yuh can follow back her, so, bredda. Yuh cyaan give di man a break. Yuh bombard. Come on, yuh don't touch mi camera, man. Yuh cyaan give di man a break, bredda. Easy, easy, easy. Who fi woman? See. On a bus. Seh yuh know seh police stop di bus a road. A tek off everybody and a search dem. Seh police seh everybody come out wid dem bag dem. Seh dem search and search and dem reach di science man. Di science man go seh boom and pull down di bag. A di policeman foot. So di policeman a tell di science man seh, "Pull di bag, mek mi see wah inna it." Science man seh, "No man, a yuh a work man, a yuh fi pull di bag man. Nuh yuh waan see wah inna it man." And di policeman go seh, "Boom, no man." Buss di bag, a tek time buss di bag, and when him, yuh see when him buss di bag and di zip up and him buck up on a dolly head. And some likkle bag weh guzu oil inna. Yeah, policeman just barely lock it back and slide it and just go stand up one side so. So di next squad seh to him seh, "Yo, wah gwaan to him deh so?" Him a seh, "Bwoy, dis a man a good, yuh know, man." And him a seh, "Wah yuh mean by good? A wah inna di bag?" Him a seh, "Bwoy, just mek dis a man a go back inna di bus, man." So di squad a seh, "No, man, a wah gwaan?" Something wrong. Something wrong deh, man. So di squad seh him waan see inna di bloodclaat bag, 'cause di next squad nah tell him a wah inna di bag, yuh know. So yuh see di dog buss di bag wide open and see dolly head dem and some oil bottle and some vial and some black candle and red candle and sitten. When him look up pon di science man so, and di science man seh, "A wah gwaan, bossy?" Bossy seh, "Yo, yuh good, man," and lock back di bag. And seh, "Go back inna di bus. Go back inna di bus." And di policeman just a look, seh, yuh see all di first police, all know him nuh move from weh him get up bloodclaat, him stand up same place. When mi a seh, is wah Trump come seh bout yuh. Yeah. Hey, dem owe him half a grand now, so him tek over social media. Check Donald Trump. Dat one yuh never know. A Donald Trump tek over social media, yuh know. Mi never know dat. Wah yuh seh Donald Trump seh bout Rosalie? Seh, no more sardine fi har and rice. Yuh forgot? A TV dat come pon, and not even dem something deh, phone. And yuh forgot work. Hey, Rosalie. A TV come pon. And mi forgot what? Yuh forgot work and no more sardine and rice, and yuh too fat. Forgot work? Yes, if yuh go on and yuh man nuh fi gi yuh no more sardine and rice. What mi forgot work? Yuh man, a TV. Di whole world see him a done yuh. And yuh forgot to work and yuh too fat. And one bag a something. Donald Trump. Hey, hold on, hold on, hold on, hold on. Hey, Trump a di number one. Trump man tek over di program. Di see. But a with Trump, Trump alright. Wow, alright. But mi not too bad, yuh know. Yuh know, I come fi di plant dem, all di money cocoa plant. Remember seh di taxi guy, my brother, good bredrin, yuh know, him know mi deh. Now di cocoa plant fi and things dem fi him. So, him seh mi stop beg. Alright, that's why mi tell yuh seh, yuh sponsor mi. Yeah, him seh sponsor. Hey, people man a beg mi, a beg mi, mi a beg, no blind man begging. Well, a beg mi, a beg. Weh yuh seh? Mi a beg 17 years to catch his speed. Oh, Trump nuh waan yuh do dat no more. So why nuh invite mi inna him country? 17 year old short, everybody drop a roll. Alright, if yuh nuh waan sponsor mi, 17 year old nothing but mi. A blind man beg. Mi nah walk and a beg for mi a baby, mi a hustle. Mi a hustle. Lumber fi board.